Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Ooh haa. Oh ha, selamat lemai menyadi selamat tu baru kitai ba ensera kitai ke sekali tu ensera Bujang Lang enggau Benang Mas tu kujung ke agi iya nya ba tusun kedua menyadi terima kasih laban kita nyukung tusun keterubah view mega haa betambah menyadi segi manah laban kita ngulang iya baru siku sampai dua tiga kali manah menyadi nadai ngawa laban tu segi channel bansa kitai. Ulih dipasang kita mega sut dinga bala anak, bala apai indai kitai ke benung perintah PKP tu menyadi. Aha. Sambil kitai ke duduk runggu-runggu begaga ke kuih penyaram enggau utai bukai mega ulih dipasang kitai tisi. Nya ga penyamai ensera tu menyadi enda baka kitai meda video bukai. Iya ulih dipasang kitai ba tisi. Udah nya iya bejaku kediri metudah RTC. Ya, terima kasih menyadi ke sukung kita nya menyadi nya alai kitai nyambung baru ba tusun kedua. Ensera Bujang Lang enggau Endu Benang Mas tu. Nya meh menyadi tudah Bujang Lang ke nyingkang kaki iya nuju lemambang langit, nuju apai Raja Langit enggau indai iya Rani Singka Miga maya nya. Dalam ati iya endang udah munyi ke orang nadai ulih ubah agi. Yang udah netapka ati iya empu sigi nurun ngagai menua mensia. Nya meh menyadi datai din. Perecha ke diberi benang mas lalu ditanchang ke ba lengan muar sepiak kanan. Nya meh lemambang lalu ngangkat ke jari iya mega menyadi. Lebuh maya lemambang ke ngangkat ke jari kenu ku jerita, nya meh nyebut kebelik menua di langit din degasak ke kilat. Kenyepar ngelawa endur sida ke benung nyumpah tudah Bujang Lang tadi ke nyadi rimau burak. Nya utai ke nyadi menyadi. Lebuh deh maya lemambang ke ngaga kereja ngaga pengawa ke bekenya, tudah Bujang Lang endang semampai merening mua indai iya enggau apai iya. Engka nya meh penudi iya merening mua apai enggau indai iya laban iya udah tu iya segi bebali nyadi rimau burak. Nya alai menyadi, depeda mega ai mata indai Bujang Lang Rani Singkap Miga enda alah tat ke agi lalu labuh nerutu. Iya beratika anak ke dikesayau ke iya pia mega Raja Langit. Nadai berasai menyadi, nadai pengelama. Tubuh Bujang Lang lalu betukar. Lama agi tubuh iya penuh agi enggau bulu burak. Lama agi penuh agi. Iya mega bisi dipeda ngelebur akai mata diri empu. Laban iya nemu diri empu ke majak betukar tubuh iya menyadi. Nya alai, enda bangga-bangga lama pengidup Bujang Lang lalu betukar penuh nyadi siku rimau burak ke chukup iya pemesai laban iya endang sekitar rimau ajih. Nya meh tudah Raja Langit menyadi enda berasai tudah Raja Langit iya lalu merap rimau nya. Denya iya bejaku nuju anak iya Bujang Lang. Lang, bisi ninga aku deh Lang. Enti deh ninga jaku aku tu Lang. Enti deh agi mereti ke jaku aku. Ngarap ke deh gerai ba menua mensia Lang. Giga meh penyayau enggau pengerindu nitih ke ati di. Ketegal kami duai indai di sayau ke di meh alai kami duai nyagi di pengidup di begetu. Ke ingat ke danji di lang niki baru ke langit ila. Niki ke baru ila dom. Kami duai indai di sigi nganti ila. Ngarap ke di gerai ba menua mensia. Selabuh meh jaku nya tadi. Nya meh lemambang menyadi iya lalu nukang ke pintu meligai ke tinggi nya. Nya meh tudah Bujang Lang. Nadai nyingkang nyurut kediri empu dalam pengidup iya. Iya lalu ngerayap endang baka jelu rimau. Nuju mua pintu meligai ke dibuka meh nya ke tukang. Nya alai, semudah Bujang Lang merening ngagai apai enggau indai ngagai lemambang langit. Dia Bujang Lang kenu ku jerita lalu merejuk tekala nya mega ke baruh dunya. Nya deh talang-talang da tubuh Bujang Lang rimau burak siku ari langit nyin diserumba ke kilat nyepar. Guntur enggau ngitar mega kenda badu-badu nandaka penatai Anak Raja Langit nurun ke dunya. Nadai mega bangat lama menyadi iya ke nerjun kediri empu ari langit tinggi nyin laban ngang endang segi rimau berantu. Iya lalu nerengkah kediri empu ba tuchung bukit siti ke diberi nama Tuchung Bukit Bendam. Dia mendur iya lalu manggai kediri empu menyadi. Nya alai delengka kitai dulu kenang tudah Bujang Lang ke nyangkai kediri empu ba tuchung Bukit Bendam. Laban kitai ngenang endu Benang Mas ke ngemai Apai Andin mupuk pulai ngagai menua iya menyadi. Aa nya alai aku enda negu endu Benang Mas. Ba sentang cherita Serinau, sepengudah sida ke bepechah jalai deh menyadi, laban ensera Serinau enggau Bujang Lang segi ditegu aku ba entang tu. Nama deh, sepengudah ke beserara enggau bala menyadi iya, beserara enggau Jinggau, beserara enggau Serinau. Nya metudah endu Benang Mas menyadi iya lalu mupuk. Nyingkang ngemai Apai Andin. Ngelawa menua iya di baruh Bukit Bendam. Pejalai seduai menyadi endang enda entu temu. Laban Apai Andin lama amat udah ninggalka menua nya menyadi lebuh sida ke ditangkap orang ba menua ke makai mensia. Sapa ka nemu tau ninga ba ensera Serinau. Lebuh kemaya ke siang bejalai mega seduai iya. Tang lebuh malam, seduai lalu ngetu laban Apai Andin endang segi mensia. Enda ulih nitihka singkang tudah endu benang mas ke laju. Endang segi baka gaya singkang uchu orang Panggau Libau menyadi. Nya alai bejalai mega seduai iya niti menua neresa babas neresa kampung nitihka ati nitihka tuju ke patut ku ati seduai iya. Laban ditanya benang mas. Kini ketunga adap, tudah Apai Andin mega enda ingat. Eh nadai nya milih dendo. Taku tak nitih ke dia aja. Kini tunga asai sepidi kia ma aku. Pia ke tudah Apai Andin madah ngagai tudah Benang Mas. Nya menyadi nyukudah ke bebelas hari seduai ke udah bejalai. Kira ke nyudah betengan meh bulan menyadi ti bekenya. Dia deh seduai iya lalu datai ba munggu siti. Nyadi kenu ku jerita lemai nya munggu nya deh. Seduai iya segi ka ngetu. Laban hari mega nyudah silau. Nya alai Benang Mas enggai neruska pejalai. Lebuh seduai ke ngetu dia menyadi. Dia benang mas ngasai ke utai kena nyamai ati. Huh. Lebuh iya ke ngetu nyadi dia benang mas berati ke kain iya bisi charik ba baruh. Nya bejaku dalam ati. Apo nama meh kain ku tu charik ba baruh. Pia ku jaku Benang Mas. Iya enda nemu menyadi, enda nemu tanda-tanda utai ke baka nya. Nyelai enda utai tu. Pia ku dalam ati iya enda munyi, enda madah ngagai tudah Pai Andin. Ngelama tu enda iya nemu, kain ke dikena iya nya bisi charik ba baruh. Nya utai ke nyadi ba Benang Mas. Nya alai, iya menyudah tengah malam kenu ku jerita. Seduai ke ngali kediri empu, nyadi Apai Andin endang segi tinduk laban iya segi tetuai menyadi ne, Benang Mas segi udah madahka iya. Ti dilelak aya ninduk ke diri empu enda ibuh ngira aku pia ku endu Benang madah ngagai Apai Andin. Nya meh kira ke tengah malam kenu ku jerita. Dia enda tudah Benang Mas malik ke langit. Lebuh iya malik ke langit menyadi dia iya meda utai tebapi-api nurun ari langit nyin kenu ku jerita. Tang jauh utai nya. Utai ke beapi-api ke dipeda iya nya tadi enda tentu jenggala. Bisi nya api kuning, api burak. Macham chura nya menyadi. Diperati ke iya lama-lama nya utai nya tadi nyerumba kilat. Kenang segi bekebelik jauh din. Nya tudah Benang Mas beratika nya. Pu nama meh utai tu pia ku jaku. Lebuh dia ke beratika nya menyadi, nya iya beratika utai ke labuh ari langit nya tadi baka ke sangkai ba tuchung bukit siti. Peda iya tak melayang. Ha? Ada lalu nyangkai ke diri empu ba tuchung bukit ke baka ke tinggi amat laban nya malam enda menyadi semina bulan aja ke penampak. Nya ai berati ke bukit nya. Dalam ati tudah benang mas, endang ngasai ke utai nya nyelai. Enda patut ke nya antu, pia deh ku jaku. Utai nya labuh ari langit. Nya meh kenu ku jerita, lebuh iya berati ke langit, iya baru nya baru tudah benang mas ngingatka siti pekara. Empa pengelama iya ke udah bejalai belelang, iya enda kala ngingatka utai siti menyadi. Dia dati benang mas tak nungkat ngingatka orang siku ke kala idup ba pendiau iya. Lalu dipusin ke mega pala, dipusin ke mega mata, iya meda bintang bekebelik mandang. Lebuh iya meratika bintang kendang beterabur di langit tinggi din, nya baru benang mas tingatka Bujang Lang. Kendang semampai dalam ati iya ngelama tu tang ketegal iya kiruh. Nya alai enda ngingatka Bujang Lang agi. Nya iya ngasaika diri empu salah amat dalam pengidup iya. Laban iya enda kala meri berita ngagai Bujang Lang. Enda ulih tipu iya dalam ati diri empu menyadi taja iya pintar taja iya pandai. Suba baka kena ngelala iya Bujang Lang. Suba baka kena nemu iya Bujang Lang ba tisi iya. Tang laban ati iya kering. Laban ati iya menyadi. Endang enda nyerah ngapa laban ukai laki ke sengapa ke patut begulai enggau iya. Dalam runding iya segi bemain munyi nya. Nya meh tudah benamas kumbang iya ke. Duduk rungguk-rungguk merati ke langit menyadi. Nya iya ngasai ke terimpu chukup lelengau. Nama enda meh berita Bujang Lang. Bekeni enda meh pendiau pengidup iya. Nya alai enda berasai tudah benang mas menyadi. Bejaku dalam ati munyi tu mega nuju bintang bekebelik mandang. Menyadi aku Bujang Lang. Diatu baru ku ngasai ke pengidup derimpu puang menyadi. Maya aku kediri nadai begulai enggau bala menyadi aku nadai begulai enggau emparan nadai begulai enggau nyandau. Nadai begulai enggau apai enggau indai aku. Baru aku nemu orang ke kala kala begulai enggau aku pengidup berega ba pengidup aku. Ngarap kedi gerai menyadi diau di langit tinggi. Taja pan aku enda ulih betemu enggau di belama. Kada ketua tu ulih betemu laban di di langit din. Tang aku arap kedi menyadi endang semampai ngingatka aku. Semampai gerai mega. Pia ku tudah benang mas menyadi bejaku dalam ati iya. Denya baru iya mantai ke gelang siti ke diberi tudah. Bujang Lang suba ngagai iya. Dipegai-pegai iya tudah gelang nya menyadi. Kenda kala dirasuk ke iya ba lengan iya empu. Enda nemu nama kebuah iya malam nya. Dalam ati iya ka nguji masuk ke gelang ke kala diberi tudah Bujang Lang suba. Nya menyadi terader pasuk ke ba lengan iya empu. Num umbas amat gelang nya. Bah, mupuk dulu ku menyadi au. Ngati kitai ninga sambung ila. Nya alai mupuk aku dulu. Terima kasih menyadi.